Dongkamukam rongsopi along kedo Rongkhang Congress Block asai hem along Congress Rat Chari Asong atum ningkan 137 kechok arni katalon pon. Kedamtang Matijong niphai 28 arni adap porphai 11 pen Dongkamukam rongsopi along kedo Rongkhang Congress Block asai hem along Congress Rat Chari Asong amahang kethek arni mate ningkan 137 kechok arni mesen pen talon ponlo. Bangso Congress Rat Chari Asong amahang kethek arni katalon pon along chunbang Khorsing Enghi pensi mei chari ponlo. Lapen Congress Youth Secretary Mongol Sing Teron pen jalin ponsi WKADCC dunmeiphu Chandra Sing Rongphar pen Congress alama ingthur ponsi lama kangthur pon aphuthak lamthe jai pon. Labangso asai dengpondet pen aphi kalitang Congress asong japo asong japi atum aphan melur kai pen chikimo asai dengpon thusi Mongol Sing Teron ahin pen Congress Rat Chari Asong along kaike apor kachepi pen sai keklem kachepaduk atum aphan nong-e chipi pon. Kadokave asai jutdet aphi WKADCC dunmeiphu Chandra Sing Rongphar pen Congress Rat Chari Asong ningkan 137 kechok arni katalon pon alamthe pherangke atum aphan nangkethan un atengke Congress Rat Chari Asong ningkan 137 kechok arni mesen pensi nelitum talon pon longlo. Lapen non kevangji MAC election ahut sitame Congress Rat Chari Asong si haivekpo pusi ning kethe alamthe nangpachinidun. West Karbi Anglong District Congress I Office asai hem atheng dolong pini itum dak ningkan 137 INC party amahang kethek arni itum pini karcho pon abi pini pado ponlo, lama pa ingthur ponlo, lapen itum nangkeja pon a-leader Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, lapen ako VC Banerjee, Indira Gandhi, Rajiv Gandhi aphan pini chekebu pon abi itum pado ponlo. Laso message itum kepon kangtung abangke Karbi Anglong along, All India along, Assam havar along punon, labangso BJP sorkar kevang pajok, det rat aphan kachindek abang abisi akele lithu piklo si non kevangji apor abangke BJP aphan ke Karbi Anglong pen, Assam pen, India pen, angkur aphilong kahelang pon aphansi kachisi kedang abang non itum pini labangso message ping. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.